Ирд равдыстытӕ ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Фӕсивӕды галуаны ацыд «Молодость Осетии», зӕгъгӕ, республикон фестивалы кӕронбӕттӕн. Ӕдӕппӕтӕй 700 архайӕджы Цӕгат Ирыстоны алы районтӕй ӕвдыстой сӕ курдиат цалдӕр здӕхтмӕ гӕсгӕ. Кӕфтытӕ, зарджытӕ, нывкӕнынад, уыимӕ театралон дӕсныдзинад. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Фестиваль ӕрвылаз арӕзт ӕрцӕуы культурӕ ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстад бахъахъхъӕнынӕн. Бацӕттӕ кӕнынц фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет, районтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацитӕ. Благодаря этому фестивалю я повышаю свой уровень, в принципе, как вокалист, и мне это помогает, в принципе, для выступления в городских концертах. Важность фестиваля заключается в том, что молодежь приобщается к искусству. Это всегда очень важно, потому что любой вид искусства, он в принципе влияет на нравственное состояние человека. Особенно, когда вот люди находятся только в стадии формирования.